अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन व अम्मा बिनिअमति रब्बिक
अपने रब की नेमत का इजहार करता रहे। अल्लाह ताला की नेमतें दुनियावी भी हैं और दीनी भी और रूहानी भी। Sen Dünyavi kendi Rabbinin nimete- nimetini daima bahset nimetinden. Yüce Allah'ın nimetleri hem bu dünyalıktır hem de dinidir. Hem de manevidir. खुदा ताला पर ईमान Maddi nimetler, dünyadaki nimetler her bir insana nasip olur. समझने वाले हैं। Aralarında bir fark olmadan her kim Allahu Teala'yı sevenler ise, Allahu Teala inananlar ise जहाँ उसका इजहार अपनी जात Yüce Allah'ı her nimetin kaynağı kabul edenler ise दुनिया को भी बताते हैं। onlar Allahu Teala'nın dünyalık nimetlerine de şükür ederler. Her nerede kendi zatı ile ilgili olarak onlardan bahsederlerse दुनियावी नेमतों के अलावा orada dünya insanlarına da söylerler. Bu nimet ancak ve ancak Yüce Rabbimin lütfuyla bana nasip olmuştur derler. और एक मुसलमान और Ancak मुसलमान bu maddiyatçı dünyalık nimetlerinden maada söylediğim gibi dini ve manevi nimetler dahi vardır. Ve bir Müslüman, gerçek Müslüman ve bu zamanda, bu çağda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı ve onun kölesi olan और इस इनाम biz Ahmediler, करना और इसका इजहार biz Allah-u Teala'nın bu nimetini de elde edenler oluruz. Onun için जिसका Allah-u Teala'nın bu lütfu अल्लाह ताला के अहकाम ve bu nimetini beyan etmek अपनी जिंदगी ve onu belli etmek bir Ahmedi için bir görevdir. दुनिया में ये ढंडोरा पीटना है Onun bir yolu और दुनिया को बताना है Allah-u Teala'nın emirlerine amel ederek hayatımızı geçirmektir. Ve ikincisi जो हमें मिला है। आओ और इससे हिस्सा लेकर dünya insanlarına şunu söylemektir ve tebliğ etmektir फजलों के ki bu nimet, bu nur, बाद कि यही bizim elimize geçmiş olan bu nur, यही gelin तुम्हारी बका siz de bundan payı alarak दुनिया की बका है। Yüce Allah'ın lütuflarının varisi olun. तुम्हें Çünkü Allah'ın nuru budur. और दुनिया को Sizin bekanız bundadır. संवारने के सामान मुहैया है। और फिर इस पैगाम को पहुंचाने के साथ अल्लाह ताला के फजलों के दरवाजे खुलते हैं। Size ve dünya दोस्तों को ve ahiretinizi süsleyecek olan da budur. ध्यान नवाजता है। Ve sonra bu mesajı iletmek dışında Allah-u Teala'nın lütuflarının kapıları açılır. Bizim küçük çabalarımızı Allah-u Teala büyük onlara बहुत ज्यादा जो फजल meyve verir. Biz Allah-u Teala'nın mesajını iletmenin yolu haline geliriz. Bunun üzerine Allah-u Teala'nın फिर हमें lütufları beklediğimizden binlerce kat daha fazla olur. Bu da Allah-u Teala'nın başka bir sevgisinin izharıdır. एक हकीकत Ve sonra bizim को अल्लाह ताला Allah-u Teala'nın nimetini zikir etmemiz ve ona şükür etmemize bizim dikkatimizi çeker. मजमून के इजरात की जरूरत है। इस जमाने में जब अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को Kısacası Allah-u Teala'nın lütuflarına nail olmaya devam etmemiz için के पैगाम gerçek idrak gereklidir. को अपनी खास तारीफ से भी नवाजा, Bu zamanda Allah-u Teala नाज से भी नवाजा। Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala'nın mesajını dünyaya iletmek için gönderdiyse जिसके नज़ारे हम
özel bir yardımı dahi kendisine nasip etti. Kendi mucizeleri, alametlerini de gösterdi. Onlar da gündüz gibi apaydındır ve belli olmaktadır ve daha önce de belli olmuştur. Biz onun manzaralarını görmeye devam ediyoruz. तभी आपको बता दिया था Yüce Allah'ın कि तुम मेरी नेम kendisine नहीं कर सकोगे. kendisine verdiği bu yardımlar Allah-u Teala'nın verdiği söze göredir. वहीं तो नेमत अल्लाह है Ancak Allah-u Teala önceden kendisine söylemişti. कि अगर रूह अल्लाह ताला की नेमतों Siz benim nimetimi sayamazsınız. फिर ये भी ना Allah-u Teala ilhamen kendisine dedi ki कि अम्मा ve in tauddu nimetallahi la tuhsuha. का जिक्र करता चला गया. Eğer sen Allah-u Teala'nın nimetlerini saymaya çalışırsan mümkün değil. जगह फरमाते हैं Sonra ilhamın şöyle dedi kendisine ve amma bi nimeti rabbika fahaddis. Kendi Rabbinin nimetlerinden bahsetmeye devam et. नहीं देखता कि खुदा Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki bu aciz तमाम अमूर से इस आजिज ve amma bi nimeti rabbika fahaddis emrine göre şunu izhar etmek konusunda asla bir zarar görmüyorum ki Allah-u Teala'nın merhamet edici Allah kendi lütfuyla होंगे bütün bu और खुदाए ताला lütuflardan bana çok büyük pay vermiştir ve elim boş bırakmamıştır ve mucize vermeden, göstermeden beni göndermemiştir. Bütün bu mucizeleri bana göstermiştir ve bununla belli olmaktadır ve ileride de olacaktır. Ve Allah-u Teala ne zamana kadar açık olarak delil ileri sürmezse अल्लाह ताला का o ana kadar alametlerini, mucizelerini göstermeye devam edecektir. Sonra dedi ki aciz ve inkisar, kibarlık व हुक्म आए abd oluşunun gerekli şartıdır. व अम्मा नेमत रब्बे का फरमाते वो माए इलाही का Eğer Allah-u Teala'nın abdi olmak istiyorsak o zaman inkisar ve kibarlık olmalı. Bu gerekli şarttır. Ancak ayet-i kerime ve amma bi nimeti rabbika fahaddis bu ayete göre Allah-u Teala'nın nimetlerini göstermek dahi gereklidir. Onun için Allah-u Teala'nın ne zaman bizim üzerimizde lütfu olursa ना कि अपनी onun beyanı ve onun izharı गुज़श्ता दिनों bu emre göre biz onu yaparız. का कहने Biz onu belli ederiz. Ve etmemiz de gereklidir. मुख्तलिफ Ancak प्रोग्राम kibarlıkla ve के साथ भी होते रहे kendi yüceliğimizi göstermek için değil. Geçen günlerde कि सही ben Amerika ve Kanada turuna gittim. और इतने वसी Orada पर अल्लाह ताला की फजल से तमाम değişik programlar yabancılarla dahi vardı. Allah-u Teala मुकामी जमात İslam के इंसान का İslam'ın gerçek mesajını iletmek bana nasip etti. Ve o kadar yüce bir şekilde Allah-u Teala'nın lütfuyla bu mesaj ulaştı ki biz onu orada düşünmemiz dahi zordur. Yerel cemaat, o yöneticiler kendileri dahi bilmiyorlardı. Bu Allah-u Teala'nın lütuflarından bir lütuftur. Bir insanın çabası değil. Ki onun izharını bizi Allah-u Teala'nın laya şükreden haline getirir. Böyle bununla alakalı olarak turun değişik durumlarını bugün beyan edeceğim. क्योंकि यहाँ पहले मैं नहीं गया था Benim turum अमेरिका vasıtasıyla bu sefer Amerika ve Kanada'daki में गया हूँ batı sahilinde bu cemaat tanındı. मुख्तलिफ जिक्र में Çünkü oraya ben daha önce gitmemiştim. कैसा इलाका Amerika'da इस्पानी लोगों का इलाका है Los Angeles'e gittim ben. क्या कुछ Ve bu bölgede वो तो जिक्र हो चुका ve o şehir है गैरों के साथ şehrin az bir zikrini daha önce kendi hutbemde ben yaptım. Nasıl bir bölgedir? İspanyolca konuşan insanların bölgesidir ve orada cemaat ne yapmalıdır? Onun zikri geçmiştir. Yabancılarla bizim irtibatımız oldu. Ve İslamiyet'in gerçek resmini oradaki insanlara ulaştı. Onun zikrini özet olarak ben bugün yapacağım. Orada bir otelde शायद ज्यादा cemaat bir resepsiyon düzenledi. दिन तक Orada değişik tabakalardan insanları büyük sayıda oradaydılar.
Yöneticiler zannediyorlardı ki maddiyatı insanlardır, belki fazla gelmeyecekler. Ancak son güne kadar gelecek olan insanların geleceğini biz öğrenmeye devam ettik ve çok fazla sayıda geldiler. Çünkü biz dedik ki bu kadar eğer çağırırsak bu kadar insan gelecek, ama cevap o kadar fazlaydı ki yöneticiler dahi perişan oldular. Sonra onların yaptıkları program yeri genişletmeleri gerekti. Ve sonunda bazı kimselere dahi bazı dostlar dediler başka bir dostu da getirin, ona mazeret etmeleri gerekti. Ve bu öyle alelade insanlar, sıradan insanlar değildi. Okumuş insanlar idiler. Ve toplumda tanınan insanlardı. Bu toplantıda ben Elhamdülillahi Rabbil Alemin olarak, özet olarak bunu izah ettim. Ve bununla alakalı olarak Hz. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem'in insanlık uğruna sevgisini ve şefkatini ve kendi örneğinin bazı yönlerini beyan ettim. Ve anlattım ki İslamiyet'in talimatı budur. Ve bu örnek bizim için dahi bir örnektir. O zaman Müslüman nasıl olabiliriz? Eğer genel Müslümanların düşüncesi, şiddeti seviyorlar, eğer o bizim de olursa o zaman biz nasıl Müslüman olabiliriz? Bununla alakalı olarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği ile alakalı olarak çevrede derin bir etkisi vardı. Herkes onu beyan etti. Bu İslamiyet'in talimatı budur. Eğer bu ise o zaman bunun mutlaka genişlemesi lazım, yayılması lazım ve bugünkü dünya buna muhtaçtır. Ve bu yalnız zahiri manada gösteriş değildi. Bana gelerek sık sık bazı kimseler izah ettiler. Sonra MTA'de bazı kimseler düşüncelerini dahi kaydettirdiler. Onlardan birkaç tanesini ben sizin önünüze koyacağım. Bazı sözleri. 11 Mayıs'da bir toplantımız oldu. Törenimiz. Ve orada değişik hayat sahalarından değişik insanlar vardı. Onların sayısı 291 idi. Ve onlara İslamiyet'in barış ve birbirimizin sevgisinin, saygısının, dünyaya barış sağlamanın talimatını biz ilettik. Onu çok sevdiler, benimsediler. Bu konuşmada İngiltere Kongresi'nin 5 üyesi vardı. Medya ile alakalı olarak 14 kişisi vardı. İyi medyadan. Sonra okumuş insan değişik 17 insan vardı. Değişik şubelerin müdürleri. 37 profesör vardı üniversitelerin. NGO'sun 13 diplomat. Değişik şubelerden 36-37 kişi vardı. Değişik mesleklerden 29 değişik dinlerin liderleriydi. Aynı şekilde okumuş insanlar vardı. Düşünürler vardı. Emniyet görevlileri vardı. Bunların tabakası genişti ki bu mesaj onlara ulaştı. Gelen birisi şöyle belli oldu. Barbara Gülberg diyor ki siz bana ve benim ailemi davet ettiğinizde gelenek için ben sevgi dolu bir şekilde size teşekkür ediyorum. Bu toplantıda benim hayatımda bir hareket getirdi.
beni uyandırdı. इस तरह किया Böylece böyle bir cemaat ile tanıştık ki bizim aramızdaydı. Biz ondan vakıf değildik. मेरे Sonra कि जो उन्होंने अपनी तकरीर में birisi kendi düşüncelerini şöyle beyan etti. सबके लिए नफरत किसी से नहीं और दूसरों के लिए खुले दिल से कबूलियत के जज्बात और एक खुदा और हम सब का एक खुदा Zikrederek yazıyor, diyor ki kendi konuşmasında bazı düşünceleri ileri sürdü ki sevgi herkesi için sevmeliyiz, kimseden nefret etmemeliyiz ve diğer insanları kabul etmeliyiz ve tek Allah. सुनने और तवज्जो देने के लिए Bizim hepimizin Allah'ı bir ve onun dudaklarından çıkan her kelime doğruydu. Barışsal alemi mesajı ve dünyayı uyarması öyle bir şeydir ki bütün dünya liderleri bunu dinlemelidirler. Ve onlar için bu çok yararlıdır. Bu İslamiyet'in talimatı aydındır. Yabancılar dahi bunun aydınlandığını görüyorlar, parladığını. Sonra मुझे मौका फराहम किया जो हमारी bir belediye başkanı vardı. बर्दाश्त के रवैये Dedi ki एक फंक्शन मैं हजरत ये मेरा हवाला bu mesaj ile alakalı olarak कि स्टेट और चर्च के अलग bana fırsat verdiler. Bu bizim dünyamız için emniyet dolu इस बात की bir mesaj idi मैं जिन जगहों ve musamahakarlık gösteriyordu. Benden bahsetti ve dedi ki तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए devlet ve की बुनियाद रखी जाए kilisenin birbirinden ayrı olmalı. Ben bunu kabul ediyorum. ये ईसाई Gerekli şudur ki her kim birbirlerine din bakımından onlara muhalif तालीमात के fethediliyor, onları koruyalım ve alemi barışın temelini atalım. तालीमात के जरिए एक दूसरे मुस्तकिल Ve bu barış dünyalık emel Hristiyandır. Diyor ki bu tahammül mesajı gerçek İslamiyet'in talimatı vasıtasıyla olabilir ancak. कहाँ इस्लाम की तालीम Biz kendi genç neslimize bu mesaj vasıtasıyla daha güzel bir şekilde bir bina yapacaklarını öğretebiliriz. वो कहते हैं Nerededir Amerika? कि Orada İslamiyet aleyhinde konuşuluyor ve burada İslamiyet'in talimatı benimsenmektedir. आपके 5 रोज Şerif vardı Los Angeles'ten. अमन और इंसाफ कायम करने का Çok meşhur idi o bölgede. लोगों में मेंबरान Diyor ki अफसरान सिटी काउंसिल पब्लिक सेफ्टी के इदारे आला अफसरान प्रोफेसर benim hakkımda Los Angeles'te turu esnasında bütün dinlerin 500 kişisine sevgi ve barış mesajını verdi. साहब सबके लिए नफरत की हिस्से Onlar arasında kongre üyeleri, belediye başkanları, yöneticiler, profesörler vardı. Mirza Masrur Ahmet हैं कि आलमी अमन Hazreti Resulullah'ın gerçek talimatına göre sevgi herkesi sevmeliyiz, kimseden nefret etmemeliyiz. Bunu beyan etti. Ahmediye cemaati tarafından tarafından düzenlenen bu resepsiyon vardı. Sonra diyor ki इस्लाम और dünya barışını sağlamak bizim ortak görevimizdir. के लिए जरूरी होने Bu ülkede İslam ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde yanlış bir şekilde birçok şey söyleniyor ve bu aynı ülkedir. की अकल दे Orada İslam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek talimatı beyan edildi. Yalnız met dışında bir şey söyleyemediler. फिर साबिक गवर्नर कैलिफोर्निया कहते हैं Yüce Allah कि bütün bu Müslümanlara da akıl versin. İslamiyet'in güzel talimatının güzelliğini kendi amelleriyle dünyaya मोहब्बत के लिए पैदा किए गए हैं söylesinler. Sonra Kaliforniya'nın eski emekli valisi diyor ki bu sevgi ve mesajı ve saygı mesajı sıradan değildi. Allah ve insanlık sevgisi için biz yaratıldık. Bir Allah'a çağırıyoruz ve o hepimizi görüyor. इकराम का दर्स दिया Ona dua ediyoruz biz hepimiz. कि किस तरह लोगों Tek Allah'a. जा सकते हैं और आपस Sonra Los Angeles'ın bir belediyenin bir meclisinin üyesi diyor ki अमन आश्ती का पैगाम benden bahsederek sevgi ve sevgi mesajını verdi ve dedi ki nasıl birbirimizi birleştirebiliriz ve aramızda nasıl birlik olabilir. Bunu bize öğretti. Onun misyonu yani benim misyonum barış ve huzur herkes için herkes için etkileyiciydi ve herkes dikkatli bir şekilde dinledi. Ve mesajın yankısı
bütün alemde aynı şekilde beyan edilecek, nasıl Los Angeles'te nasıl duyulduysa aynı şekilde duyulacak. ने दिया वो हमारे जहन Sonra Amerika Kongresi'nin bir üyesi ये मेरी आपसे पहली मुलाकात है Donor Rob Baker कहते हैं कि मैं आपके dedi ki हाजिरा और दीगर अहम उमूर से मुतल्लिक मालूमात और अपील verdiğiniz mesaj bizim zihnimizi onu kabul etti mesajınızı. को तजिया Bu benim sizinle ilk görüşmemizdir. Sonra diyor ki आपके मंतक ben bugünkü durum ile ilgili olarak sizin bilginizden ben çok memnun oldum. और सुनने के लायक है Sizin फिर तमाम मज़हब के लिए analize etmeniz bugünkü duruma çok yakındı. Sizin mantıklı ve etkili beyan beni çok etkiledi. दीन है Mantıklı beyanatınız ve bu mesaj çok çekicidir ve dinlenmeye değerdir. Sonra bütün dinler için kabul etmelidirler bunu. Kabul edilirdir. Aynı şekilde Kaliforniya Üniversitesi'nin bir dekanı vardı. अमन और Raşul Maulan diyor ki फिर कहती हैं कि इसमें kadındır. पैगाम हमें मिला Benim için buraya katılmak çok और आइडियल saygı doluydu. Gayesi huzur ve barış mesajını vermek idi. Sonra diyor ki orada bizim aldığımız mesaj Ahmediye cemaatinin imamı vasıtasıyla हमें ये हम सबक मिला है हमसे maneviyet ve idealizm भाईचारे को फरोग karışık idi. आज इससे बढ़ Bu dünya fesat doludur. कि हम Bunu huzur ile dolmak için büyük bir derstir. Bu önemli bir ders aldı ki her birimizin görevidir ki hepimiz birleşerek kardeşliği yaratalım. Bundan daha fazla ne olabilir ki biz मिस्र के काउंसिल öyle bir törende mevcuduz साहब भी वहाँ आए हुए थे मोहम्मद सुमैर साहब ki bize o kadar önemli mesaj veriyor ki bizim meselelerimiz ve kavgalarımız yok olabilir bunun vasıtasıyla ve dünya emniyet yeri olabilir. इस तरह का एड्रेस मैंने Mısır'ın konsolos başkanı और ये खिताब से oradaydı. उतरा है Muhammed Sümer इससे बहुत मुतासर हूँ diyor ki मुझे यकीन है कि तमाम हाज़रीन की भी यही राय है ben birçok konuşmaya dinledim konuşmayı. की तादाद में दुनिया के लोग Dünya barış hakkında ben hayatımda daha önce hiç duymadım. पहुँचाऊंगा Ve bu konuşma benim kalbim üzerine indi. Ve bundan çok etkilendim. Ben biliyorum ki bütün herkesin düşüncesi budur. कि हमने आलम Yüzlerce insanlara ulaşmalı bu mesaj. वाले हिस्सों ने मुझे Ve ben kendim dahi bunu ileteceğim. Sonra दिया ने bir bayan vardır. रोशन की Profesördür. इसकी आज सारी दुनिया को Diyor ki dünyanın barışı için ve insanlığın sevgisi beni çok etkiledi. मुस्लिम पब्लिक अफेयर्स काउंसिल Ahmediye cemaati साहिबा थी insanlık için öyle bir kandil yakmıştır ki bütün dünya buna muhtaçtır bugün. हैसियत मुसलमान हरारत पैदा हुई थी Sonra Amerika'nın Müslüman bir इस प्रोग्राम पर Muslim Public Affairs Konsolosluğu adlı bir kuruluş vardır. Onun müdürü diyor ki तरोताज़ा होकर इस bu törene katılmak vasıtasıyla bir Müslüman olarak ben bir hararet duydum. Hepinize tebrik ediyorum. Hepinizi. था मुझे इस अमर की खुशी Cumartesi günü tören oldu. Yeni bir coşkuyla ben hazır oldum ve oradan çıktım. रसूल के खिलाफ किए जाने वाले Tazelenerek. सारे एतराज़ात Konuşma çok etkileyiciydi. खूबी से Ve günün ihtiyacı vardı. Ben memnunum मुकर्रीन ki Mirza Mesrur Ahmet Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde yapılan देते मगर bütün itirazları en güzel bir şekilde cevap verdi onlara. तौर पर Birçok konuşmacılar bu konudan तकरीब में çekiliyorlar ve cevap vermiyorlar. Ancak Hz. Mirza Mesrur Ahmet çok delil verici bir şekilde bütün itirazları direkt olarak cevap verdi itirazlara. Ve öyle bir törende ki orada birçok sayıda en yüce insanlar orada saygıdeğer insanlar vardı. फिर Sonra bir misafir dedi ki huzuru yaratmak için ben hayatımda öyle bir konuşma duymadım. Bu bizim kalbimize kadar inmiştir. Sonra और इस पर चलकर हम दुनिया में मुनकरम कर Bernardino फिर एक वकील हैं County के डायरेक्टर हैं कहते हैं
Şerifi şöyle dedi. बड़ा अच्छा प्रोग्राम था, Bu konuşma ihtiyaç vardı günün. ने बहुत मुतासर किया। Ve bunun üzerinde yürüyerek dünyada huzuru bulabilir. Sonra bir avukattır, direktördür bir şirketin müdürü. Diyor ki çok güzel program vardı. वहाँ के Savaşlar hakkında İslamiyet'in talimatı beni çok etkiledi. Yabancılarla çok zor bir şekilde onlarla barışmak. और उससे Biz bunu Ahmediler ancak yapabilirler. ये अल्फाज Sonra bir doktor vardır. बिल्कुल दुरुस्त Diyor ki ben Ahmediye cemaatini fazla bilmezdim. Yalnız bu konuşmanın her kelimesi üzerinde düşündüm ve onun doğru olduğunu ben gördüm. जैन Bu kelimeler ki dünya 3. savaş için hazırdır, doğrudur. Bu uyarı bütün dünya liderlerine yapılmalı. तालीम बयान की, Sonra bir Hristiyan bir papaz Jan Cheers dedi ki रहते हैं bu konuşma methedilmeye değerdi. Siz terörizmi kınadınız ve herkesin önünde İslamiyet'in güzel talimatını sundunuz. मजहब के मुतालिक Sonra आपके अल्फाज bir misafir Doktor Ferd नक्काशी कर रहे थे। dedi ki मोहब्बत सबके लिए नफरत किसी से नहीं है, का पैगाम बहुत जबरदस्त dinin bir resmini siz sürdünüz. Onun hakkında benim bilgim çok az idi. खुदा है, Din hakkında खुदा है वही मेरा खुदा है। sizin kelimeleriniz benim düşüncelerimi gösteriyordu. Sevgi, herkesi severim, kimseden nefret etmeyelim. Bu mesaj olağanüstüydü. खुशियों और एटमी बम के Birbirimizi kabul etmek ki Allah birdir. दुनिया के Onun Rabbi benim de Rabbimdir. Bu mesaj barışın garantisidir. Sonra diyor ki barışı sağlamak için çaba ve atom savaşı hakkındaki uyarı dünya liderleri buna kulak vermelidirler. आपके चर्च और हुकूमत को अलग अलग रखने के पैगाम को Sonra बहुत सराहता हूँ। başka bir belediye başkanı ध्यान में रखना चाहिए, Ahmediye cemaati hakkında benim bilgim çok azdı. जुल्म का निशाना बन रहे हैं। Siz फिर कहते हैं hükümet ve kilise birbirinden ayrı olmalı. Bu çok doğrudur. Şunu da zihnimizde tutmalıyız ki dünyada birçok insan vardır ki kendi düşüncelerinden dolayı zulüme maruz kalıyorlar. बर्दाश्त फैलाने Sonra diyor ki ben bütün hayatımda इस बात से इत्तेफाक bilgi edinmeye devam ettim. Ve bu böylece ben yepyeni bir konuyu keşfettim. Nasıl İslamiyet'in gerçek talimatları dünyada huzur yaratmak için yardımcı olabilir. Ben बनाने की खातिर sizin bu konuya konuşmanıza kabul ediyorum ki barış olamaz. Cebir ये असर है ve zulüm yok edilmedikçe ben size teşekkür ediyorum ve umarım ki हमारी भी bu dünyayı daha iyi bir yer hazırlamak için ben sizin beyan ettiği talimatınıza göre geçireceğim. Eğer yabancılar böyle bir etki altında iseler o zaman biz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in köleleri bizim ne kadar büyük zorunluluğumuzdur ki bu mesajı dünya insanlara iletelim ve ona göre kendi hayatımızı yönlendirelim. Sonra कैलिफोर्निया से इनका ताल्लुक Kongres üyesi आमतौर पर Dana इस्लाम के खिलाफ Vera Becher yahut Baker Republikandır bu. एक महीना पहले जो बोस्टन मैराथन पर हमला हुआ था, O da oradaydı. उसके बाद मसूद ने बयान दिया था, Kaliforniya ile alakalıdır. तरगीब देता है Genel olarak और आजकल के माशरे के लिए इस्लाम İslamiyet aleyhinde düşüncesi vardır. फिर पाकिस्तान के हवाले से भी Ve bir ay önce Boston maratonda bir saldırı yapıldıydı. Ondan sonra beyan verdiydi beyanat. İslamiyet çocukları öldürmek mesajını veriyor ve bugünkü toplam için bir tehlikedir bu mesaj, bu İslam. Sonra Pakistan hakkında da bunun bir mesajı vardı. Oradaki बतावे ये सुनने के बाद ne yapmamız lazım ve ayırmamız lazım ve şöyle ve şöyle. की आवाज Bu konuşma dinledikten sonra और एक दूसरे के लिए बर्दाश्त beyanat verdiği beyan şöyleydi. नहायत आम है। Bugünkü konuşma duyduktan sonra कहते हैं ये मेरी इनसे पहले ben diyorum ki bu bizim kalbimizin sesidir. और मैं Sonra diyor ki sizin sevgi ve birbirimizi tahammül göstermek ve kabul etmek mesajı çok önemlidir. काबिल फिक्र और Birbirimizi bağlayacak. हर मजहब İlk görüşmemdi kendisiyle, Emirül Muminin ile ve ben खलीफा के इस पैगाम को कबूल कर सकता है Emirül Mumininin जो अमन का पैगाम है। bugünkü durum hakkında
düşüncelerinden çok etkilendim. Her din ile alakalı olan şahıs फिर उन्होंने हमें हमारे Ahmediye cemaatinin halifesinin bu mesajını kabul edebilir. में बाद में लिखा है Bu da emniyet mesajıdır ve dinlenmeye de muhtaçtır. लिखते Ve हैं मिर्जा मसरूर अहमद के çok metanetli bir şekilde bu o mesaj verilmeli herkese. Sonra harice sekreterimize yazdığı mektup olarak की फसल लोगों को mektup içinde जिसे diyor ki Mirza Masrur Ahmet'in Kaliforniya turunda öyle bir sevgi ve sevgi tohumunu atmıştır burada. Yıllarca bundan istifade edecek. Şimdi bu İslamiyet aleyhindeydi. Şimdi पसंदी के खिलाफ bu böyle bir beyanat veriyor. फिर Bunu söylediği sözler bizim sözlerimiz yıllarca bundan semere verecek bu. अच्छा ये मेरे साथ बैठे बातें करते रहे Böylece और एमटी İslamiyet aleyhinde onun düşünceleri değişti İslamiyet hakkında. Sonra Kaliforniya'nın फिर उन फ्रीक्वेंसी valisinin düşünceleri vardır. अब देखूंगा सुनूंगा Benimle birlikte oturuyordu. MT hakkında da ben ona anlattım ki gayesi nedir, nasıl tebliğ yapıyoruz, nasıl MT'ye çalışıyor. This times और Dikkat ediyordu, frekans aldı. Ben mutlaka bunu şimdi dinleyeceğim. और वहाँ भी इस्लाम के हवाले से Los Angeles'te iki gazete, पहला सवाल Los Angeles Times ve Wall Street Journal कैसे फैला सकते हैं जबकि पास benimle mülakat yaptılar. शद्दत और दहशत Ve orada dahi से इस्लाम को İslamiyet ile alakalı olarak konuşmamız oldu. आप इस तासुर को दूर Genellikle ilk soru şu oldu. इस पर मैंने उनको Siz İslamiyet'in mesajını nasıl yayabilirsiniz ki çünkü bazı Müslümanların उनको पैगाम karakterinden dolayı kötü düşünceleri vardır insan. Bunu yok etmek için ne yapacağız? İslamiyet aleyhinde düşünceleri vardır insanların. Ben cevap verdim की पेशगोई ve dedim ki gerçek İslam के ज़माने में huzur mesajını veriyor. İslamiyet'in anlamı barış ve huzurdur. Ve bu bizim inancımızdır. सिर्फ मुसलमानों को नहीं Ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gaybi habere göre son zamanda, ahir zamanda Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam gelmeli. İmam-ı Mehdi gelmeli. से दुनिया को Ve bizim inancımıza göre o gelmiştir. İnandığımız zat. Yani Müslüman değil, bütün dünya मिर्ज़ा गुलाम नसर कहते dünyaya İslamiyet'in gerçek talimatına ile aydınlatmak, İslamiyet'in barış mesajını dünya insanlara vermek, bu bizim görevimizdir. Şimdi bu zamanda Hz. Mirza Gulam Mehmed Aleyhisselam geldi, teşrif buyurdu ve önceden verilen gaybi habere göre dünyaya bu talimat verdi ve biz de şimdi aynısını devam ettiriyoruz. मुसलमानों पर मुजालिम किए गए Sonra ben ona dedim ki savaşlar hakkında deniyor ki İslamiyet'e niye savaşlar yapıldı? Konuşmamda da bundan bahsettim fakat önce vardı bu मुसलमानों के खिलाफ mülakat. इसलिए Müslümanlar savaş yapmadılar. Müslümanlara saldırı yapıldı ve bu cevaben savaş yaptılar Müslümanlar. Şimdi böyle bir savaş yoktur. Müslümanların dini bir savaşı yoktur. Müslümanlar aleyhinde onun için. वो गलत कर रहे हैं Şimdi böyle bir fırsat olmadıkça her çeşit savaş cihadı yasaktır. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और Ve के Müslüman kuruluşların yaptıkları sözde cihad bu doğru değil. फिर अरबों के बारे में इस्लाम ने सवाल किया कि Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi Ulefai Raşidinden ispat edilmiyor ki zulüm ettiler. Asla. Sonra तो Araplar hakkında soru sordu. मैंने उनको बताया कि Ne gibi hareketler orada vardır? Arap ülkelerinde oranın durumu nasıldır? जो अरब हुकूमतें थी जो हटाई गई Bu konuda हटाई जाने की कोशिश की जा ben ona dedim ki इनको मगरबी ताकतें सपोर्ट करती थी अब इन अरब ममालिक की इन तारीख eski Arap hükümetleri ki yok edildiler yahut yok edilmeye çalışıyorlar. Onlar batılı kuvvetler onları destekliyorlardı.
Şimdi क्या सोच है bu Arap ülkelerinin bu hareketlerinde dahi जो कह चुका हूँ, muhaliflere लेकिन batılı kuvvetler yardım ederler onlara. Onlar arkasında ne düşünce vardır? वो कंट्रोल करना चाहती हैं। Onlar daha iyi bilirler bunu. एक मिसाल दी Ve bu konuda ben daha önce de söylemiş bulunuyorum. लीबिया में क्या Ancak bence gerekli olan şudur ki batılı kuvvetler İslam ve Arapları kontrol etmeye çalışıyorlar. करते हैं। Aynı şekilde Mısır'ın örneğini ileri sürdüm. Orada neydi ve şimdi nedir? Libya'da nedir? जो मैंने इनको ये भी कहा कि अगर मगरबी ताकतों ने जमहूरियत Elhamdülillah benim bu konuşmamı aynı şekilde yazdılar. Genellikle yazmıyorlar ama bunlar yazdılar bir derece. Onlara şunu da söyledim ki batılı kuvvetler cumhuriyet शाम के istiyorlarsa o zaman gerçek cumhuriyeti kursunlar. उनको भी मैंने बताया पहले ये सुन्नियों और शियों का मसला था, Sonra अब उसमें और बहुत सारे बागी तरीके शामिल हो गई हैं। Suriye ile alakalı olarak sordu. Orada savaş vardır. Nedir orada? Anlattım, dedim ki सिर्फ आपस की वहाँ daha önce Sunni ve Şiilerin meselesi vardı. Şimdi orada birçok kuruluşlar araya katılmıştır. मगरबी मुल्क Ve kendi aralarında da dahi tezat vardır. और इसलिए Şimdi दूसरे दोनों को orada yalnız yerel मगरबी ममालिक सपोर्ट कर रहे हैं। yerel siyaset olarak kalmamıştır. Batılı ülkelerin çıkarları söz konusudur. हर एक दूसरे Ve onun için şimdi होता है। diğer her ikisi yalancıdırlar. Her iki kuvvet ve batılı kuvvetler her ikisine yardım etmektedirler. Sonra anlattım. Ve dedim ki global village, dünya bir köy gibidir. Herkes ötekinin durumundan etkilenir. Rusya Şam hükümetine yardım etmektedirler ve batılı hükümetler isyankarlara yardım ediyorlar. Kısacası her ikisinin çıkarları şundadır ki savaş bitsin ve onu çaba sarf ediyorlar onu durdurmaya. कहती हैं मुझे Kısacası पैगाम अमन का है, bunu dahi ये फैल क्यों नहीं रहा? aynı bir şekilde bunu yazdılar. हमारा पैगाम तो फैल रहा है और आहिस्ता आहिस्ता दुनिया इसको कबूल कर रही है। Sonra diyor ki sizin mesajınız barış mesajıdır. Bu niye yayılmıyor, genişlemiyor? तो आइंदा नस्लें को Dedim ki bu bizim mesajımız genişlemektedir. हिम्मत से इस पैगाम को पहुंचाते Ve yavaş yavaş dünya bunu kabul ediyor. और उसको मैंने कहा अगर आप Şimdi bu genel nesiller dini kabul etmezlerse gelecek nesiller kabul edecekler. Biz bunu himmetle bu mesajı genişletmeye çalışıyoruz ve yok demeyeceğiz. संभालने में बातें Durmayacağız. Eğer kalbinizi biz fethedemezsek sizin evlatlarınızın kalplerini mutlaka fethedeceğiz inşallah. सच्ची तालीमात लेकर आए, Sonra उन पर हम अमान रखते हैं, लेकिन din hakkında konuştuk. Onlara şunu da söyledim. Her din Allah tarafından idi. यही हाल है। Allah-u Teala tarafından peygamberler geldiler. Gerçek talimatı getirdiler. मौजूद रहा, Bütün peygamberlere inanıyoruz biz. उन पर अमल छोड़ दिया। Ancak zamanın geçimiyle onların talimatları değişti. उस जमाने में Ve Müslümanların durumu da aynen böyledir. पालन किया जाता है। Kur'an-ı Kerim vardı ama फिर Kur'an-ı Kerim'e amel etmeyi bıraktılar, onu unuttular. वाकयात की वजह से Ve bundan dolayı şimdi bu zamanda Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah-u Teala gönderdi. वो इस्लाम से अमेरिकन अवाम में खासतौर पर इस्लाम से Sonra मुतअस्सिर हो रहे हैं और इस्लाम के खिलाफ काफी नफरत है। terörizm ile alakalı olarak bana soru sordular. Bundan dolayı bazı insanlar İslamiyet'ten Amerikalı insanlar özellikle İslamiyet'e karşı nefret duymaya başladılar ve İslamiyet hakkında nefret vardır büyük çapta. Onlara dedim ki biz görevimizi yapıyoruz. Yanlışlıkları yok etmek için zaman gerekli. यही मैंने उन्हें कहा, Daha önce de söylediğim gibi eğer bu nesil değil gelecek nesil ताल्लुक है nesile mutlaka İslamiyet'in gerçek resmi ulaşacak देर दरिया होते जा रहे हैं। ve mutlaka bunu kabul edecekler. Genellikle ben onlara dedim ki
İnsanlar dinden bizardırlar ve खुदा पर यकीन alakasızdırlar. और मजहब की तरफ वापस आएंगे। Allahu Teala inanmazlar, dinsiz oluyorlar. Allah'a inanmayan. अहमदी मुसलमान Ve bir zaman gelecek ki इस तलाक को onlar bir tepki olarak yine तो उसी Allahu Teala'ya inanacaklar ve dine geri dönecekler. बहरहाल ये सारी वो रिकॉर्ड भी Ve dine geri gelecekleri zaman लिखा भी उन्होंने। biziz Ahmedi Müslümanlar वॉल स्ट्रीट जर्नल है, bu boşluğu dolduracak olan. O zaman onun önünde gerçek İslamiyet'in talimatı gözlerinin önüne konacak. Bunu kaydetti ve en güzel bir şekilde yazdı daha sonra. बाहर भी Aynı şekilde Wall Street Journal vardır. Çok meşhur bir gazetedir dünyanın. तो यहाँ भी Ve yüksek tabakada okunuyor. Büyük sayıda yayınlanıyor. कुछ तो मुश्तरक सवाल Amerika dışında dahi जवाब देने की जरूरत नहीं। çok geniş alakada özellikle Çin'e de gidiyor कैलिफोर्निया bu gazete. Burada dahi aynı şekilde soru sordular. से कहा कि सारी दुनिया हमारी है और हमने हर जगह जाना है। Müşterek sorular vardı. Onun cevabını vermem gerekli değil. Sonra bana dedi ki उनको मिलने भी आया हूँ मैं। siz Kaliforniya'ya niye geldiniz? फिर इन लोगों Ben के ona दबाव dedim में ki ये होता bütün dünya bizimdir ve her yere gitmemiz gerekir. Ve inşallah Teala İslamiyet'in mesajını ileteceğiz. अमरीका Kaldı ki bizim burada cemaatimiz var. Onlarla görüşmeye geldim. लेने जाते हैं, Sonra मदद के लिए जाते हैं कि मैं भी onların zihinlerinde şöyle bir düşünce vardır. Belki biz de politik liderler gibi ya nasıl Amerika'da insanlar dileniyorlar, ना कुछ लेने आया हूँ, dinleniyorlar, मैं अपनी जमात के लिए कुछ dileniyorlar. Ben de belki aynı gayeyle geldim. Para toplamak için siz buraya geleceksiniz. Ne istiyorsunuz? Sizin programınız ne? Ben ona dedim ki किए जाएं। ben kendim için bir şey almaya gelmedim. Ve cemaat için de bunlardan bir şey istemiyorum. Ben yalnız şunu istiyorum ki dünyada barış olsun, अगर ये हालात कंट्रोल ना हो huzur olsun तो तीसरी जंग ve böyle programlar yapılsınlar. Öyle adımlar atılsın ki alemi barış için yardımcı olsun ve dünyayı 3. Cihan Savaşı'ndan koruyalım. टैक्स हो रहे हैं, इसके हवाले से भी उन्होंने Eğer bu durum biz bunu kontrol edemezsek 3. Cihan Savaşı kapıdadır. और इसकी वजह से मुखालफत भी बढ़ रही है इन मुल्कों में जहाँ जहाँ हमले होते हैं इस मगरब के Sonra bugünkü drone savaşları vardı. Onunla ilgili olarak sordu. Ben dedim ki masum insanlar öldürülüyorlar. Ve bunun neticesinde muhalefet çoğalmaktadır. Nerede saldırı varsa oralarda. İslamiyet'in talimatı bu değildir ki masum insanları öldürülsün, masum insanlar. Fakat siz bu saldırılar vasıtasıyla masum insanları dahi öldürüyorsunuz. Ve bundan dolayı muhalefet çoğalmaktadır. बहुत कवरेज Kısacası और एक अंदाज Amerika'da प्रिंट मीडिया के जरिए से Wall Street Journal, Los Angeles Times, Chicago Times ve diğer birçok gazete vardı. Onlar vasıtasıyla medyada dahi bizim düşüncelerimiz yayınlandı ve bir tahmine göre अंदाजा है मुताज अंदाजा matbaa vasıtasıyla 5 लोगों 5,5 milyon insan bizim düşüncelerimizden vakıf oldular रेडियो ve से पैगाम पहुंचा internet üzerinden हमारी कोशिश नहीं हो सकता था 5 milyona yakın insan onu okudular en az. Bizim düşüncelerimize mesajımız ulaştı online ve 1,5 milyon insana radyo ve televizyon vasıtasıyla mesaj ulaştı ve bizim çabamızla bu olamazdı. हाजिर होने की एक हल्की सी झलक Bu öyle bir rüzgardır ki Allah-u Teala bunu estirmiştir. Bu öyle bir düşüncedir ki Allah-u Teala'nın da yardımıyla devam ediyor bu. मैं इसके समान भी पैदा करता हूँ Bu Allah-u Teala'nın जमातों को भी kadir oluşunun küçük bir resmidir. Allah-u Teala dedi ki sizin düşünceli niyetiniz iyi olursa çaba sarf edin, o zaman ben malzeme hazırlayacağım. Onun için şimdi o cemaatlerin görevleridir वहाँ भी ki bundan istifade ederek İslamiyet'in güzel talimatını ilerletsinler. Sonra bundan sonra और मजमूई तौर पर अमेरिका में Beytürrahman Camisi'nde 12 मिलियन लोग onun açılışı yapıldı. Orada dahi yabancılar davet edildiler में बस caminin açılışına. Ona dahi medya çok
yer verdi 8.5 milyon लोगों तक ve toplumsal olarak Amerika'da bundan 12 milyona yakın insana mesaj ulaştı ki mümkün değildi daha önce. Ve Kanada'da cami vasıtasıyla ve benim oradaki konuşmalarımdan dolayı 8,5 milyona yakın insana bizim mesajımız ulaşmıştı. CBC onunla bir televizyondur burada, BBC'nin olduğu gibi orada caminin haberini verdi ve hemen hemen 10 milyon insana bu CTV vardı, onların news kanalı, 22 milyona onun vasıtasıyla Global TV vardır, 600 bin insan onun da vasıtasıyla haberdar oldular. Sonra Radyo Kanada Fransızca vardır, 400 binden daha fazla insana ulaştı mesajımız. Söylediğim gibi toplumsal olarak 8,5 milyona cami ile alakalı olarak İslamiyet'in mesajı ulaştı. Değişik radyo kanalları vardı ve gazeteler vasıtasıyla dahi mesajlar ulaştı. 11 gazete yazdı. 800 milyona yakın insana mesaj ulaştı. Radyo vasıtasıyla 11 100 bin insana 100 bine bizim mesajımız ulaştı. Sonra etnik medya vasıtasıyla radyo istasyonları vardır. 600 bin insana bu mesaj ulaştı. Orada bizim eski Sih dostlarımız vardır. Hamid Buller siyasetçidir ve orada bakandır. Alberta eyaletinin bir bakanıdır. Bana diyordu ki birkaç günden önce Ceneva'da bir konuşma yapmalıyım. Onun metnini ben önceden hazırladım. Barış hakkındaydı. Fakat caminin açılışına geldi. Diyor ki benim konuşmamı duyduktan sonra şimdi bu metni tekrar hazırlayacağım. Ve sizin sözlerinizi de ben onu kapsamına alacağım. Ve ben aynı fikirdeyim. Mirza Masrur Ahmed Bey'in düşüncelerini kabul ediyorum. Sonra aynı şekilde orada bir radyo vardır. Şehre Punjab Arslanı. Onun Gavinder Singh Bey birisi vardı. Diyor ki bu düşünce hakkında ben asla bir karşı bir düşünce duymadım. Bu konuşma da büyük bir cesaret gördüm ben. Sonra başka bir zat dedi ki Christian Baker bir sözü daha çok benimsedim. O da şudur ki biz bir caminin açılışını yapıyorsak, bu cümle söylediğim zaman bir caminin açılışını yaptığımız zaman din hürriyetinin yeni babını açıyoruz. Diyor ki sizin konuşmadan ispat ediliyor ki Ahmediler şiddeti sevmiyorlar, barışı seven insanlardır. Ahmediler insanlıkla değer veren insanlardır. Ahmediler. Sonra CBC'nin temsilcisi dedi ki benim bütün sorularımı cevap verdi Mirza Masrur Ahmed. Şifa verici bir şekilde aradığım şeyi buldum. Ve sonra akşam üzeri kendi haberlerinde de bundan bahsetti. Hindistan'da bir gazeteci vardı. Ben bütün bu konuşmayı aynen kendi gazeteme vereceğim. Hayret verici bunda mesaj vardı. Şimdi orada tüccarlar diyorlar ki bugün biz anladım barış yalnız Müslüman Hristiyanın değil her dinin huzurudur. Ben bugün ne öğrendiysem çocuklarıma da mutlaka öğreteceğim. Batı Morocco'dan Mağrib'ten birisi bana diyor ki sizin mesajınız İslamiyet hakkında şiddet yerine barış mesajı ulaşacak. Ben kendim de Müslümanım ancak bugün bu konuşmam vasıtasıyla İslamiyet hakkında yepyeni bazı şeyler öğrendim. Bir Müslüman değil bir misafir diyor ki bu konuşma çok düşünce dolusuydu, cami dolusu, caminin açılışı hakkında. Burada birçok geniş kapsamlıydı bu konuşma.
bir genel insanın korkusunu siz muhatap ettiniz ve en güzel idi एक साहब ने कहा आपका तौहीद sizin konuşmanız ve orada gayet güzel bir derinlik vardı. Düşünce derinliği. मैंने कहा इसमें भी मुख्तलिफ मीडिया ने किरदार अदा किया खबर पहुंचाने Bir arkadaş dedi ki sizin tevhid mesajınız çok önemlidir insanlar için. ने Sonra söylediğim gibi और इस तरह bunda dahi değişik साढ़े medyanın rolleri vardır. Bu haberi iletmek için CBC, Calgary'de vardır. O da verdi bunu. CTV verdi. Omni TV तो तकरीबन 2 करोड़ से ve ज़्यादा लोगों तक ये पैगाम पहुंचा है 750 milyona 850 bin insana kadar bu mesaj ulaştı. हिसाब से अमेरिका की Yani tam toplumca olarak bakarsak ज़्यादा आबादी को 200 milyondan daha fazla insana ulaştı bu mesajımız. 25-30% तक लोगों को पैगाम पहुंचा कनाडा की कुल आबादी के लिहाज से Ve böylece Amerika'nın पैगाम ये किसी भी जरिए से पहुंचना मुमकिन नहीं था ये अल्लाह ताला का फजल है Batı sahile göre bakarsak %25-30 insanla mesaj aldı ve Kanada'nın bütün insanlara göre %25 insan mesajımızı okudular ve başka şekilde bunun üretmesi mümkün değil. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur. कि क्या आज मुसलमान Bu böylece bu mesajımız onlara ulaştı. तो उसको मैंने Sonra कहा bir soru sorduydu तो यही है Kanada'da. अगर कुछ İslam emniyetin हाकिम dinidir. Bugünlerde bu din, Müslümanlar tarafından bu ortaya çıkmakta mıdır? Ben ona dedim ki Kur'an-ı Kerim'in talimatı budur. और इसीलिए Eğer bir lider, हज़रत मसीह अलैहि hakim yahut insanlar bunu göstermiyorlarsa o zaman onların günahıdır. यही हवाला था Ve onlara hak verilmiyorsa yahut Müslüman ülkelerde bu olmuyorsa onun için Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Çünkü bu şimdi olmuyor Müslüman ülkelerde. Sonra aynı referans vardı. इस्लाम की तालीम Olaylar oldu. Kanada'da tren hadisesi, bomba patlaması, Londra hadisesi vesaire. Ben ona dedim ki bütün bunlar Allah-u Teala'dan uzaklaşması neticesindedir. İslamiyet'in talimatı bu değil ki bunu yapın. Bunlar Allah-u Teala'dan uzaklaşmışlardı ve bunun neticesinde bu oluyor. Eğer gerçek İslamiyet talimatına göre hareket ederlerse huzur biliriz. Ve bununla alakalı olarak ben ona dedim ki मुसलमानों की एक बड़ी तादाद है। उसने भी बड़ी कुव्वत के साथ İslamiyet adına teröristler vardır çalışan. İngiltere'deki olay. Ben orada dedim ki bu Müslüman kuruluş vardır. Müslümanların bir kuruluşu. Onlar dahi kuvvetli bir şekilde kınadılar. Bu gayri İslami bir iştir ve güzel bir şeydir. Yaptıkları ve güzel bir demeçtir. Müslüman kuruluşunu verdiği bu demeç çok güzeldir. दुनिया में अमन कायम करने के लिए वहाँ के मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ लोगों की Aynı şekilde şimdi dünyada terörizmi önlemek için ne yapıyorsunuz? Ben dedim ki çaba sarf ediyoruz durmadan हमारे पास तो है नहीं ve dünyada huzur sağlamak için, जुल्म को रोक सकें yerleştirmek için değişik ülkelerde değişik insanlara hizmet ediyoruz. और चलाते चले जाएं Ve güç yoktur bizim elimizdeki güç vasıtasıyla bu zulüme karşı duralım. Ancak İslamiyet'in gerçek mesajı vardır. Biz onu yaymaya çalışıyoruz ve yaymaya devam edeceğiz. फिर इसने कहा कि मस्जिदों में ये मशहूर है कि मस्जिदों से तशद्दुद फैलता है उसको मैंने कहा मैं बाकी का नहीं कहता कि हमारी मसाजिद जो हैं जमात अहमदिया की यहाँ से हमेशा अमन और मोहब्बत और प्यार का पैगाम Sonra bana dedi ki camilerde कोशिश करते रहते हैं meşhurdur ki camilerden terörizm ortaya çıkar. अल्लाह ताला Ben dedim ki bizim camilerimiz Ahmediye cemaatinde biz daima oradan barış ve huzur mesajı çıkıyordur. ये बल्कि नहीं है Ve biz onun için çaba sarf ediyoruz. Bizim camilerimiz buna vakıftır ve onun için Allah-u Teala'nın lütfuyla genel olarak Ahmediye cemaatinde suçluların sayısı yok
sayıyor. Yok kadardır ve bir tek olursa cemaat buna karşı çıkar. Hemen cemaat dışına atılır böyle birisi. Eğer bir olay olursa. Sonra sık sık bunu döndürerek soru soruyordu. CBC'nin temsilcisi 20-25 dakikalık konuşma vardı. Ben bunu kabul edeyim, onun sözünü ki İslamiyet'in talimatı, huzur talimatı değildir. Ve biz başka bir şey söylüyoruz. Sonunda ben ona dedim ki sen değişik sorularda soru sormaya devam ediyorsun. Benim cevabım aynı kalacak. Güldü. Sonra dedi ki bizim arkadaşlarımıza bu benim stratejimi anladıydı. Ben onu istiyordum ki İslamiyet aleyhinde bir şey söylesin. Fakat İslamiyet'in doğru talimatı neyse mutlaka kendiliğinden ortaya çıkar. Bizim aramızda yapmacılık yoktur. Sonra diyor ki nasıl yayılacak? Sizin mesajınız nasıl genişleyecek? Dedim ki biz mesaj iletiyoruz ve iletmeye devam edeceğiz. Ve inşallah Teala biz yok demeyeceğiz. Himmetimiz yok olmayacak. Cesaretimiz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tek idi iddia ettiği zaman. Vefat edince aşağı yukarı 500 bine insan Ahmedi vardı. Ondan sonra hilafet zamanı vasıtasıyla bu oluştu. 125 sene geçmiştir şimdi ve biz şimdi milyonlarcaya ulaştık. İnşallah Teala onlar arasında Müslümanlar dahi bize katılıyorlar ve Hristiyanlar dahi ve diğer dinlerden bize gelenler vardır. Ve inşallah Teala gelecek nesiller bunu kabul etmeye devam edecekler ve o zaman bu dünyada bu barış sağlanacak ve huzur olacak. Allah-u Teala'nın lütfuyla kısacası söylediğim gibi bu tur vasıtasıyla aşağı yukarı 20 milyondan daha fazla insana bizim mesajımız ulaştı. Yahut 20 milyon 2 crore deniyor Urdu dilinde. Onlara mesajımız ulaştı. İslamiyet'in mesajı ve bu kadar büyük sayıda mesajı ulaştırmamız ve diğer insanların sesleri dahi İslamiyet ve cemaat lehinde ses çıkarıyorlar. Örneklerini de sürdüm. Bu insan çabasıyla olamazdı. Bu Allah-u Teala'nın estirdiği bir rüzgardı. Hazreti 4. Halife bir rüyadan bahsettiydim Los Angeles hutbemde. Belki insanlara dedim, insanlar değil bir deniz gibi insanlar gördüydü ve boş sesten ses geldiğini görüyordum, duyduydu. İslamiyet ve Ahmedi hakkında şimdi o sesler şimdi onun bir kısmı böyledir. O sesler yükselen. Kısacası yani boş yerlerden İslamiyet ve Ahmediye cemaati lehinde sesler çıktığını 4. halife duymuştu. Şimdi bugünkü insanların değişik düşünceleri, yorumları bunu destekliyorlar. Ki inşallah Teala bu sesler bu bölgeden şimdi çıkmaya devam edecek. Ve İslamiyet lehinde çok şiddetli bir şekilde bunlar yankılandıracak o bölgeyi. Bu da Allah-u Teala'nın özel bir tevarüdüdür diyorum ki bir ay önce ben İspanya turuna gittim ve orada İspanya'da geniş çapta cemaat tanındı. O ülke İslamiyet altındaydı bir zamanla, şimdi Hristiyandır ve tekrar İslamiyet orada yayılıyor ve Amerika'da dahi bir ay sonra ben aynı bölgeye gittim. Orada büyük çapta İspanyolca konuşan insanlar vardır. Bu artık görevimizdir. İspanya'da dahi her iki tarafta batıda ve doğuda ve batıdaki İspanyolca konuşan insanlarda İslamiyet'in ve Ahmediyet cemaatinin gerçek mesajlarını ulaştırmıştır Allah-u Teala. Biz şimdi onu devam ettirelim ve bu insanlar İslamiyet'in bayrağı altına getirelim. Amerika'da özellikle ben orada da söylediydim. Los Angeles konuşmamda oradaki İspanyolca konuşan insanlar diyorlar ki bizim burada
İspanya'dan 10 kat daha fazla bir sayımız vardır. Bize dikkat edin. तबलीग इस्लाम की खास मुहिम का भी आपने जिक्र फरमाया। Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh'un bir mesajı vardır. Bir şura zamanında diyor ki bence लेकिन batıdan güneşin çıkması da Amerika'nın büyük bir etkisi vardır. Sonra bir yerde Amerika'nın tebliğinden bahsetti ve özellikle dedi ki Amerika'da tebliğ programları yapmamız lazım. Ancak जब अल्लाह ताला की şunu da unutmamamız lazım ki tebliğ yaparken इजहार करें। biz kendi terbiyemizi ve gelecek olan insan terbiyemizi unutmamalıyız. Her ikisi önemlidir. उन्होंने कहा Ve bu ne zaman olabilir? Ne zaman Allah-u Teala'nın lütuflarına kendi amellerimizle biz şükür edersek. Aynı şekilde Kanada'da dahi Allah-u Teala söylediğim gibi और ये %1 insanlara cemaatimizin tanıtımını yapmıştır. Orada dahi tebliğ sahaları açıktır. Onu genişlememiz lazım ve bu iş yapmamız lazım. अल्लाह ताला Ve bu हर दो जमातों को kendi terbiyemizle, tebliğimizle आसन में ये काम सर अंजाम देने की teşekkür ederek Allah-u Teala'ya ve ibadetin en yüksek mertebe ulaşmakla olacaktır inşallah Teala. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Allah-u Teala her iki cemaat, Amerika ve Kanada ve diğer cemaat, dünya insanları en güzel bir şekilde bu iş yapmaları kendilerine nasip etsin. ज्यादा Ahmediye cemaatine. तौफीक अता Burada बस şunu da söylemek istiyorum. वो पहले से बढ़कर Bu yeni kapılar açılmaktadır. Her iki ülkede gençlerin जगह पे genellikle कामयाब daha fazla çaba sarf etmek Allah-u Teala nasip etmiştir onlara. Onun için gelecek nesil daha eskiden daha fazla kendi sorumluluklarını yapmalıdırlar. हैं और ये जो रस्ते Her iki yerde और तबलीग और तरबियत के शोबों में sekreteriler, कि इनसे आगे फायदा उठाएं। harice sekreterleri gençtir ve onların takımları da güzel iş yaparlar ve her ikisi kendi irtibat vasıtasıyla çok güzel iş yaptılar ve bu kapılar açılmıştır. Şimdi tebliğ ve terbiye şubelerinin görevidir ki bundan daha fazla istifade etsinler. Allah-u Teala hepsine mükafat versin ve onlarda kibarlık daha fazla olsun. Olmasın ki bu iş yaptıktan sonra böbürlenmeye başlamasınlar. Kendileriyle iftihar etmeye çalışmasınlar. Aciz daha fazla olsun. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi inkisar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى